Shalom. Horasma dihita salahudna akainang nahuhaholongi hami paropuan HKBP Cimanggis. Alanaing mulata nama acara pesta ima nama mestahon ari hatutubuni Tuhata Yesus Kristus khusus paropuan HKBP Cimanggis. Alanaing masuk nama barisan prosesi lupa saat kami matuhita saluhutna pesta Natal paropuan HKBP Cimanggis dohot tema jadi siandalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida tersurat di Matius 2 ayat 12 dohot subtema marhite perningotan di ari hatutubuni Yesus tarjoudo sude ina ni huria asalam marhapatason mangihuton dalan ni Tuhani jala toktong pasangapon Tuhani di tonga-tonga ni rumah tangga huria nang masyarakat disialani jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Saunari sahat mahita tu kata sambutan Naparjolo di pasahat tamima partikian tu ketua panitia Natal inang nyonya situa Huta Barat Boru Manalu. Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Horas.
nahu parsangapi hami, amang pendeta I Panjaitan MTH, amang pendeta E Tampu Bolon MTH, amang dohot inang parhalado, dohot calon parhalado, dohot sude ruas ni HKBP Cimanggis, tarlumobima dongan parupuan di Huriaon. Moliate maditu hatta, namangalehon partikian, boitu pamardalan natal parupuan di Bagasan Boronginon, suang songoni nama dohoti natal secara live di Bagastabe. Mau lihat godang hupasatami tu amang padita, amang parhalado ruas, namang alehon dukungan umbahin tupa mardalan pesta hatutubun itu hatta Yesus di Bagasan Tikyon. Jaladang lupa hami pasahaton mau lihat godang tu sude dongan panitia di halojaon dohot di kerjasama na saling mendukung demi terlaksananya Natal Parupuan di Boronginon. Marhite Natal lam tusada nama Parupuan HKBP Cimanggis jala marhab patason. Hombar tu tema Natal jadi siandalan nana asing nama nasida mulak tuluat nasida. Matius 2 ayat 12. Dohot subtema marhite parningotan ni ari hatutubuni Yesus tarjou dosude inani huria asalam marhapatason mangihuton dalan ni Tuhani jala totong pasangapon Tuhani di tonga-tonga ni rumah tangga huria nang di masyarakat. Akhir kata, selamat Natal madihita saluhutna, dohot selamat Hari Ibu. Horas. Napaduahon di pasahat hami ma partikian tu seksi Parupuan ima inang nyonya Simatupang Borumanik. Horas madihita saluhutna. Selamat Hari Ibu buat kita semua, Parupuan Cimanggis. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Pendeta Amang Panjaitan, Dohot Inang, Amang Pendeta Esron Tapu Bolon, Dohot Inang Panitia, Inang Nyonya Situa Huta Barat, Boru Manalu, beserta sude Aka Panitia yang sudah memberikan semua tenaga, pikiran untuk terlaksana Natal Parupuan pada hari ini. Mulai ate mata dok tutu hatta didongani dohita, bohita marhai pason apalatikion. Sayang gia ma Parupuan Cimanggis untuk kedepannya bisa semakin kompak dan semakin bersinergi untuk membangun Parupuan Cimanggis tarlumobima hita anggota kategorial. Boy manyan hita gabi contoh untuk Parupuan nadong di sektor masing-masing. Mulai ate dotong hudokon hami itu Parupuan narosian sektor na ikut berpartisipasi untuk malam ini, mulai ate godang di Hamuak Kainang. Singkat kata, mulai ate madihita saluhutna, mari kita menikmati acara Natal ini walaupun sederhana, tapi tetap kebahagiaan yang ada di dalam hati kita masing-masing. Horas. Napatuluhon sahat mahita muse tu hata sambutan sian Dewan Koinonia di pasahat tami ma partikian tu
tu amang situa M Hutagalung. Shalom. Horas madihita saluhutna. Nah, hu persangapi hami amang Pandita Resort, amang Pandita Immanuel Panjaitan, suasoni nang amang Pandita Esron, Tapu Bolon, suasoni nang saluhutna, panitia pelaksana Natal Ina HKBP Cimanggis, dohot sude paropuan nadong di Huria HKBP Cimanggis. Na parjulu sian hami ama pasahaton, selamat hari ibu ma dihita saluhutna. Moliate mari tuhata. Sian hami secara khusus ini tanggal 22 bulan 12 tahun 2022. Jadi momen yang sangat istimewa buat paropuan HKBP Cimanggis. Ya, 22 hari ibu tahun 2022 tak bulannya 12. Mulo aka namaloin na tahun nebagak inna. Jadi siang gia mah dihamu aka inanami paropuan HKBP Cimanggis makin kompak lam tusadana dinalaho melayani di Huriata HKBP Cimanggis. Secara khusus Hamis dan Dewan Koinonia sebenarnya di Bogasan Bot Niroha dope hita di Siaranong Jumolo inang ketua seksi paropuan di Alap Tuhata alani tabuan maditang yang tah anggiat hatop tarapul roha ni keluarga suang-soni nang nasida nang dijauh Tuhan dibayar di tangga siamunna di surga asonangani dihamu saluhutna paropuan HKBP Cimanggis sada do sidonon nami di parpungan PA besok kami do sada do paropuan HKBP Cimanggis melotung pe adong 3 kategorial adong ina Deborah, ina Kamis, ina Esther, dohot ina Hanna Holland bagian-bagian nade aleanggo secara khusus om manatarayahon waeng Natal paropuan HKBP Cimanggis dang adong Natal kategorial dison Natal paropuan artinya sadado paropuan di HKBP Cimanggis dina lau mangulaon-ulaon naka pelayanan tarlumobi di tonga-tonga di Huriata HKBP Cimanggis alani marhite-hite Natalon mangido hami lam tusada nama hamu aka inanami paropuan HKBP Cimanggis laho melayani di tonga-tonga ni Huriata HKBP Cimanggis asa lam tumajuna Huriataon diaka arina bangihut na parpudi sidon nami tuhata manawadongani hita selamat Natal dan selamat merayakan mahita diapala tikion moliate. Na paupaton sahat mahita tu napasahaton hata sambutan sian Pandita Resort partikian di pasahat hami matu amang Pendeta Immanuel Panjaitan MTH. Horas marihita saluhutna dihamu amanami do inanami teristimewa diaka inanami di Huria HKBP Cimanggis nama kasuhuton di apala pesta Natal di ina di bagas sadariom laos di bagasan tikiodo sada obas na istimewa teh ala tanggal 22 Desember perningotan di hari ibu di debani gabe sada hari na istimewa moliate madi tuhata molobui hita di luas tuhata merayahon di pesta Natal di bagasan Borninon anggiap mah songon juju di temai ima di Matius 2 ayat 12 nama dok jadi sian dalana asing nama nasida mulak tu dua nasida imahatani suruh-suruan tu perhapistaran naro siap purba anggiap mah songon di bagasa pestaon pangiduan di subtemai naing mah tarju gaduk ina ni huria gabe marhapat tason dinalau mangihutton manang dinalaho mangului suara nitu hatta
di tonga-tonga ni pardal nguluta nama segajeng dupe na ikon bolu sota lumubi kita di nalau mamongoti di pigarinai di tahun baru tahun 2020 sangat dituntut dong nang sian ina lumubi di nalaho toktong proaktif di nalaho paudiudihon doho di nalaho paheheon lumubi sian aka ina di tonga-tonga ni hurian itu hatta alani marhite pesta natalon songon sada spirit di hita lam tu sada ma ina ni cimanggison jala lam tu dengganna di lomako basi huria lumubi di tahun 2020 kita memasuki namargoar tahun profesionalisme ate tahun profesional namarapatan mangarahon aka ina asa gabe ina na profesional ate na betul-betul memiliki sada energi manang kekuatan di tonga-tonga ni huria laho membangun huria baik di tonga-tonga ni ngolu ni partodion nang di ngolu perdagingon na lapatan secara fisik selamat ma di hamua kaina anggiap ma siban pasu-pasu dame hasedaun di hamua kaina nami di HKBP Cimanggeson songoni pa hati sambutan siak kami uluan ni huria di huria tarison saya tu hatama na mangaleon gugu doktor dina tu hita laho mangula dia ka ulota horas saunari sahat mahita tua cara na pagalak lilin laos di jauhon hamima laos Roma nasida tujolo na parjolo parjamita ima amang pendeta Immanuel Panjaitan MTH Dewan Koinonia amang situa M Hutagalung parhalado ina inang nyonya tambunan situa boru Simanjuntak seksi paropuan inang nyonya Simatupang boru Damanik sahalak mewakili ina ketua panitia Natal inang nyonya situa Huta Barat boru Manalu sahalak mewakili ina inang nyonya Simanjuntak boru Panjaitan sahalak mewakili ama amang Sinaga laos diiringi ma sian bukwede nomor 610 diiringi oleh musik. Hudul mahamu amang inang di hudulamuna.
saunari masuk mahita tu acara kebaktian. Naparjolo tabegema puji-pujian sian gabungan ina, judulna Mari Nyanyi Gloria.
Marede mahita sian bukuende nomor 40 ayat sada dohot 2. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di perbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Pinuji ma debata, sepati bulma dirim ale debata, tu atas ni langit hamuliaonmu, dohot tu sadok tanoon. Mangasahon debata, pujiok kuma hatai, mangasahon Jehovah, pujiok kuma hatai. Ale Tuhan, say hodo haporusan nami marsudut-sudut. Tagan so adong dope akadolok, jala tagan so ditubuhon tano dope akaduhut-duhut. Nung adong hian ho ale debata, sian saleleng nileleng na, rodi saleleng nileleng na. Tapuji ma debata, nadenggan situtudo na mamuji Jehovah, dohot na mangindehon warna na tumibuli. Martangi yang mahita. Ali Jehovah debata, haporusan jala pertano batuan nami, marhaposan tuhodo hami, pujion nami matutu guarmu di parpunguan pesta Natal ina, huria HKBP Cimanggison. Ajari mahami mamaritahon asini roham, manogot nai dohot hasitongan mi borongin nai. Huingot hami do halongangan akan abinahenmu tu saluhut jolma manusia. Alana oloho mangalehon anakmu nasasada itu portibion. Laho paluahon hami akapardosa. Saya jari mahami mangulahon lomo ni roham. Alahodo debata nami. Todim nabadia ima madongani hami di hasianganon. Ia le Jehovah, saya manupak maho. Ia le Jehovah, saya ho mamabahen majadi. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tajahama turpuk epistel dihita di bagasan bornginon, iman atar surat di pesalmen bidu 146, mamuka maisian ayat 5 saat rodi ayat 10. Martua mamanang ise nama bahen debatani si Jakob pangurupina, marpakirimon ibana di Jehovah debatana.
si ingot hasitongan rodi saleleng dilelengna. Si patikos uhum tu akan nani rupa, si lehon si panganon tu akan namale, Jahoba makarhari akan natarate, Jahoba patonggor mata ni akan napapitung, Jahoba pahehe akan natuki, Jahoba makaholongi aka partigor. Jehovah maharamoti halak naburo, Ibana margogoihon akan nasopot somarama somarina. Dohot akan namabalu, jala di palipe yang go akan jalan parjahat. Jahoba do raja rodi saleleng nilelengna, debatami alesion, marsudut-sudut do, haleluya, ima sahatna, martua ma natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa, amin. Maredehita sian bukede nomor 62. Ia Tuhan debata nata sobba, ima Tuhan debata na so hatu dosan. Iba nado manok napuna huaso di banua gijang nang di portibion rodi isina sude. Iba na pawojakon di atas ni aka laut, jala di pahot di atas ni aka aek. Tapa ihut-ihut ma liturgi na parjolo. Imulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, imana saur tu debata dimulanai. Saluhut nai marhite siani do umbahen na menjadi, jaladang adong nanggosada sian naung jadi naso marhite siani. Molo tabereng aka bunga-bunga na di ladang, molo tabereng aka laut dohot tau, tung mansay denggan jala uli. Ise ulaning manopai. Debata Jahoba do menjadi honi. Marhite-hite hatana sabing do menjadi ibahen ibana menjadi honi. Saluhutna akana adong portibion na di langit, di laut, marhite hatani debatado, umbahen na menjadi. Olo tabereng doakan natinopan di debata Jahoba. Jadi aleleng ulaning di topa debata akan jadi Ibagasan onom arido di topa debata saluhuna, ari parjolo di topa natiur, ari paduahon di topa hajang-hajang, ari patoluhon di topa di laut do natubu di tano, ari paopaton di topa panondang, ari palimahon di topa deke dohot pidong, ari paonopon di topa pinahan rodi sude namanggulmi dohot jolma. Bagasan onom ari do hape itopa debata Jahoba saluhut nasa na adong. Ape di bagasan saminggu adong pitu ari. Ahado di bagasan di ari papitu honi. Tungsun dijadi ho debata akan natinopanai. Tungi paret dian maibana di ari papituhoni alani ido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai.
sian akan natinopan ni Tuhani adong do porla Eden ima nagabe inganan ni jolma na parjoloi si Adam do si Hawa ditogi honde bata do jolmai paujakon nasida tu porla Edeni asa diramoti adong do persirangan ni porla Edeni sian inganan tahun. Situtu do porla Edeni sian inganan naon sada porla na pinukan ni debata tartukan habisaran di sidang adong hasusan dot hagauron dang adong disi naholsoan hasonanga dot hadameod do jupang disi. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian ina Kamis.
Macai godang do padapot ni akana bisuk taringot tudalan parjadi ni hasianganon. Naboi doi deba gabe mabahen lilu hapor siaon ni jolma. Alani denggan ma tabege hatorangan taringot tu parjadi ni sude nasa na adong di portibion tapai hut-ihut ma liturgi na paduahon. Molo jupang bot nyari mangulus ma alogo nanget-nanget alai si pata olo do manggongos sahat tu borong ini wida ma di langit bulan dohot bintang marsinondang kompuni pe mardalani guru lo mo nabe gabe si pata tiur langiti tiod aik di laut alai topu muse holom. Ubege masu hari ini pidong marlas ni roha. Dohot pahe akka pahapahanan pabuah torang yari. Hehe manang jol masih apuro manna. Jalahu ida tu hina ulini hawi. Songoni nang akka dolok na tongon maka mulai tohon torang niari marsogot. Nido nang litiki laut tu inganan pelelean ikan narit lauti. Masai godang do de akara gam di deke do sude tahe dari buan. Akka perjalang di laut, isarana akka kepiting, udang, jala molo sudah ditatap dopak laut tung masai uli idaon, masai bagas, jala masai bolak asal boy siat akka nama ngolu sian na lauti, na boy gabe balajo ni akka jolma. Majolo akka dongan, sian nabinoto sude sian akka aek, adong di portijon, gabe matu laut do. Alai boy dohot aek lauti, karena gabe naik darat par Dan sude akka pinasaha munai gabi adong do suku-sukuku aisian dia do haroroni sude macai denggan jala sonang idaon saluhutna. Oho matong nadido munai dengan jala sonang do saluhutna alehe ado boy tahe dirasa roham boy jolma patupaho dohot paluahoni Ulo huaso ni jolma do daktuk mabay songoni denggana. Ay jolma ipe tinopa ni debata do jala parpudi muse do ditopa. Nangau hamu boy mangolu na adong do na manopa dohot panguluhon. Ido na sohea tahama ulia tehon. Dang tau hita mamilangi hape idama molohehe ita siap podomat tamanogot ahama perlu taula. Pitor dapur do natada poton, jala ia akka ama, kopi manang tes manis do diahi, pitor marsak jala holsoat do hita tua kanalaw si patu paota diarii, gabe angir mata hilala portibion. Sasitong na ikon jolo mandok moliate do hita tunama nopa dohon na panguluhon hita. Asa jupang songonay dok ni endei, rapon Yesusi puka ulamu, molo songoni do tabahen denggan ma jala pas-pasoni di bata manguluta. Hape pamalo-malo doamu, sahirana malo, hape neng malo dope, paroha hoda nahudokonon, uban naboy mangolu jolmai, mangolu nang binatang pe, haunang suaswanan dang adong dukoni ala namangan manang naminum marhosa dohot nakarejo ay lautipe na terjadi do penguapan ubay na sonakok aek na itu darat jala aek na siang gijangi sian om budoi ay dang adong bodar di gijang jadi godang nombuni do partuat ni udat tu tanaon. Omo majolo nani dokmi, jala hudok majoloi toho, alai umbahe na boy homangan, minum, karejo, marhosa, na adong do na sarupa tano, gabe dilehon siani si panganon dohot aek, boy ho karejo, ala dilehon do pediho,
hosa hangoluan, dipelehon aka duhut-duhut, ima dihita oksigen, asa adong hosata, nasa lasniari dohot udan, arian nang borngin, pasikopon saluhutna na adong dihasianganon, songon sasitongna na adong do nama norupi, alai ise mayate, on ma alus ni isude, di batado na manopai saluhutna, songon nanidokna di Yesaya 45 ayat 71 walu. Ahu do sejarihon hati uron dohot tasitop pahaholomon si bahen hadameon. Ahu do Jehovah si bahen salhutnai, ahu Jehovah do si topasa. Amin. Marede Mahita sian buku ede nomor 575. Saya dengan jala ulido natinopani debata alai sudedo i gabe sega alani elani sibolis nama bahen jolmai gabe madabu tudosa tapai hut-hut ma liturgi na patoluhon. Sada Musa 2 ayat 15. Tungi ditogihon debata Jehovah majolmai au jakon ibana tu porlak edeni asa di paula-ula jala di ramoti. Ada Musa 2 ayat 16 lalu. Dungi dipatik debata Jehovah majolmai nin nama jadi do panganonmu sian nasahau di bagasan porlakon alai anggosian hau pat binotoan nina denggan dohot naroa dang jadi panganonmu ai sadari di pangan hosiani sai namate doho dungi nina debata Jehovah ma dang jadi punjung jolmai hubain ma di ibana sada pangurupina baen donganna. Ada Musa tolu ayat 22 saat 24. Dungi nina debata Jehovah ma idama nunga doson sada sian hamisi Adam uboto nadenggan doho naroa ope asa unang didungdungkon tangana mamutikon huhut sian hau hangoluan jala dipangan gabe mangolu sa leleng-lelengna. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diula tano pembuatan nai. Jadi dilele masih adami. Jadi dipaipahon akka kerubim tukan habis saran ni porlak Edeni
marpodang si dua baba, marjibur-jibur, asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Roma tolu ayat 12 1 Saluhut nasida nung amanimbil, tung sangedo nasida maroha mago, dang adong sibay na dinggan nanggosada. Tanoman nagangang do aru-aru nasida, napautotohon do dila nasida, bisa niulok dari do dituruni bibir nasida. Roma tolu ayat 14 1-15. Gok bura-bura dohot hata podu pamangan nasida, hirtap dopat nasida manduruson mudar. Roma tolu ayat 16 1-17. Hamagoan dohot haporsuhon do di dalan nasida, ya dalan hadameoni dang diboto. Sada Korintus 15 ayat 20 sada. Ai songon marhite sian sada jolma songgop hamatean songonido marhite sian sada jolma haheo ni aka naung mate. Sada Korintus 15 ayat 22. Ai songon na di bagasan Adam saluhut mate, songoni di bagasan Kristus sude di pangolu. Yakobus 4 ayat 17. Atong nauboto pabahen na dinggan, gabedang diulahon, namardo sama ibana disi. Sada Johannes sada ayat 8. Molotadok naswadong dosata, tapawoto do dirita, jaladang di bagasan hita hasitongani. Amen. Tabigema puisi sian inahanna nasinowarahon ni inang nyonya pasaribu boru tambunan terang dalam kegelapan. Dalam kegelapan. Betapa gelapnya bumi ini oleh gelap insan yang tak menyadari hadiran sosok yang mampu menerangi bahkan melayani semua insan yang mengakui, semua makhluk yang mempercayai merasakan terang abadi dari Sang Penyelamat dunia. Ya Tuhan, Sang Penebusku, Sang Penyelamatku, terang-Mu sudah tiba, hatiku kini bergemar dalam suka. Lilin di Bethlehem telah menyala. Gambaran jiwaku pun merdeka. Bebas dari ikatan belenggu dosa, dari belenggu dosa dunia yang telah menjeratku. Tolonglah aku ya Tuhan, untuk bersukacita dalam damai Natal-Mu, dalam terang dan dalam kasih, dalam cahaya wajah-Mu. Mampukan aku untuk melihat sesama
apa adanya, tanpa kemunafikan. Hadiranmu adalah perisaiku, benteng keselamatan. Tolonglah aku untuk tetap mengenal Engkau, merasakan hadirat-Mu, menyebarkan benih-benih kasih-Mu, menyaksikan keagungan-Mu, memberitakan kabar baik bagi orang yang tertindas dan tertawan. Kelahiran-Mu Tuhan adalah jaminan kehidupan dan keselamatan bagi kami yang berdosa. Damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepadanya. Amin. Nunga lam rarat dosai, alai lam dipatuduhon debatado tujol mai holong dohot asi ni rohana, jala diparbaga-baga do haroro ni si palua, laho paluahon jol mai, sian ihot-ihot ni si bolis, tapa ihut-ihut ma liturgi na paupaton. Nunga mandate rohani bangsoi paimahon haluaon sian debata, ay tarbuang do bangso Israel alani dosai. Asihol bangso Israel mulak tubona pasogit tuhuta Jerusalem. Asa sumuang muse marsaor nasida di bagasan joro. Sahira nadita dikon debatado pakilalaan nasida. Alani maima bangsoi di haroroni Mesias si paluai. Odo hatani debata tu panirang Jesaya mandok. Apul-apul hamuma bangsoki. Nina debata muna. Hata apul-apul ma dok hamu tu roha ni isi ni Jerusalem. Jala jauhon hamu tu nasida nunga marujung parukilona. Ai nunga selesai dosanai. Ai nunga dijalo sian tangan ni Jahoba. Silopit dua sikat saluhut di dosana. Rodo hatani dibata tu panurirang Jesaya mandok. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga. Dap-dap botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Diari sogot uli jalamar mulia tunas ni Jahoba. Jala huhut uli parbue ni tanoi. Diaka nama luas siang tano Israel. Dada pikiraku pikiramuna, jala dada dalam muna dalaku nina Jahoba. Tagan di pariar ni muluku tu uhabiarado bohiku satokin marado poko. Alai marhite hite dengan nibasam andiaku ho nina Jahoba si paluaho. Alai ang goho Bethlehem Efrata, mame betudoho nian ang gotong pola jujuron tua kahuta na maribu-ribu di Juda. Ape sian hodo haroroan ni nagabe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroan na sian nahinan. Sian aka arina robi sa leleng ni leleng na. Sama gabe-gabean masada na marbaju
jala Tuhan sada anak, jala behenon nama guarna Immanuel. Maho, marsinondang maho, ay naro mapanondangmu, jala hamulaon na Jehovah bisarni atasmu. Alani dipauli hamuma dalan ni Jehovah. Patigor hamuma di adaran dalan balobong ni debata ikun do nasarora jala parejelon nasadolok-dolok do buntul-buntul. Jala gabe na hornop do na marmokok tuat. Jala gabe rura tangurung ni delok. Anungat tubuh dihita sada poso-poso, lihat tu hita sada anak, papetua berana do sogot harajaon, jala bahenonna guarna si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saleleng-lelengna raja hadameo. Alai jongjong ago ibana jala marmahan mangasahon gogoni Jehovah. Marhite-hite guarni hamuliaon ni guarni Jehovah debatata. Jadi maringan manasida ai timbul maibana di siro di angka ujung ni tanaon. Hir hodokmu mangaton si pangolonmu. Paimamulak ho gabetano. Pabuatanmu hian ai tanodoho jalatu tanodoho mulak sogot. Sada Musa tolu ayat 24. Jadi dilele masih adami jala dipai pahon aka kerubim tukan habis saran di porlak edeni. Marpodang si dua baba marjibur-jibur. Asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Amin. Tabigema ede puji-pujian sian ina Esther.
Dang lomo rohani debata mida hamatean ni manusia alani hajahaton nai. Saya dipatupa debatado dalan lahu paluahon manusiai. Di baga-bagahon debatado hasesaan ni dosa dohot haluaon marhite haroroni si paluai. Ima balga ni holong ni rohani debata dihita. Tapai hutihut ma liturgi na palimahon. Yesaya 54 ayat 10. Ai munsat pe akadolok jalahu montal akarobean. Alai anggo asing-asiku naso tupal musat sianho. Jala padani hadameoku naso tupa humordit. Nina Jahoba si asiho. Ezekiel 33 ayat 10 sada. Dogma tunasida. Songon sitong na mangulu ahu nina Tuhan Jahoba. Tung na Solomo dorohaku mida hamatean ni halak percahati. So ikon mida hamumulak ni percahati. Tumadikon dalan na inian asa mangulu ibana. Atong saimulak mahamu tumadikon dalan muna akan najahati. Bawa satung tagonan mate hamu. Ala pinopar ni Israel. Pesalmen 100 ayat 8. Parasi roha jala perdengkan bahasa do Jahoba, lambat tarimas jala parasi roha godang. Pesalmen 100 ayat sia. Dang totong ibana manorui, jaladang gotos rohana saleleng nilelengna. Pesalmen 100 ayat 12. Songo dao ni habisaran sian hasuduton di padao ibana sian hita aka pangalosiat tai. Pesalmen 100 ayat 10 Songon asini ama-ama tuaka anakna asini rohani Jahoba di aka namak kabiari ibana. Yesaya sia ayat sada. Bangson na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabolon, bisar dosada panodang diaka na mangingani, tano linggoman ni hamatean. Yesaya sia ayat 2. Nunga di patorop ho bangsoy, nunga di padiri ho ibana halalas ni rohana bolon, malas ni rohana sida di joloni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parulopolopon di namarbagi tabat-taban. Yesaya 60 ayat sada. Hehe maho, marsinondang maho, ay naroma panondangmu, jala hamuliaw di Jahoba, besar di atasmu. Saya 60 ayat 2. Ay idama haholobod dong makuku pitanoon, jala hagulapod akabangso, alain na besarne ma Jahoba di atasmu. Jala marsinondang hamuliaw di atasmu. Amin. Tabigima edde puji-pujian nasi nuwarahon ni ina Deborah.
Mare de mahita sian buku ede nomor 40 sia ayat sada. Saut do baga-baga ni debata marhite panurirangna. Marhite-hite hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ibana do debata nagabe jolma humokop hita. Tatangihon ma liturgi na paonopon. Lukas 2 ayat 1 sampai 2. Dungi Roma ujui perintah sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gom-gomana. Pamilangon parjolomai uju digonggomi si Kerenius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 sahat 4. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakot tuluat Judea tuhutan ni si Daud namargoar Bethlehem alasian peparan jalan marga ni si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5 dohot onom. Pasurat tondirina rab dohot si Maria orwan nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna. Lukas 2 ayat 7. Di tubuhan ma anak buha bajuna. Di borhas ma di peakon ma tu bagasan panggagatan. Ala suadong nginganan nasing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat 8 sampai 9. Jadi adong ma marborngin di ladang nadisi aka parmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe ma biar si tutuma. Lukas 2 ayat 10. Alai dido suruh-suruani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas niroa godang do hubuat tu hamuna parsaulian ni sadok bangsoy. Lukas 2 ayat 10 sada. Ay nong tubo do di hamu sabor nginon. Di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Lukas 2 ayat 12. On mapartindandan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos piak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10 telu. Jala topu ma adong dongan ni suruh-suruani torop aka parangan perbanua gijang dipuji nasida do bata madok. Lukas 2 ayat 14. Hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di aka jolma halo muani. Amen. Tabigima edde puji-pujian nasinwarahon ni inahanna.
sahat bahita tu napagalak lilin mangarade ma inang nyonya siaturi si tua buru purba, nyonya si matupang CST buru sirait, nyonya si hombing CST buru tapu bolon, dohot nyonya si lalahi si tua buru siaturi. Marede mahita sian bukuende nomor 54 ayat sada dot tolu. Jongjong mahita saluhutna. Hudul mahita saluhutna. Tabegema ede puji-pujian na sinuarahon ni ama gabungan.
manganna nabinoan ni inang nyonya siani par boru tambunan. Oleh Marisa Sianipar. Rindu hati akan lonceng gereja, berdentang memanggil jiwa, menyerukan kelahiran Sang Putra, menyebar sukacita hari Natal. Kala berlalu mewariskan luka, perkara duniawi mengabadikan lara, namun tiada lebih melegakan dibanding berita kelahiran Sang Putra. Kilau pelita menyinari dunia, senandung malaikat menggiring kabar. Bahagia bagi serata bumi, Sang Anak turun melingkupi. Inilah saat yang dinantikan, hari kebebasan umat manusia. Bagi segenap orang percaya dan semua yang berserah padanya. Amin. Marede mahita sian buku de nomor 607 ayat sada. Asidi roha do dame madihamu nasian Tuhan di bata Jahuba do sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Selamat Natal mari hita saluhna. Dihita saluhna nahina holongan lumubi di namar pesta Natal hita nahina suhutoni akaina manang parupuan hitong-hitongan ni huriata HKBP Cimanggis di Bornginom. Lausido nang di bagasan tikion sada pasahatom lasni roha. Selamat hari ibu ma lumubi di hamu aka ibu manang aka ina te. Selamat hari ibu ma dihita salutna. Songon odolan ni lasni rohata di pesta Natal ta lumubi di Natal ni ina di huriata imasian Matius bidu 2 ayat 12. Dungi Roma tonani debata marhite sian ni pinasida unang pola mulak be tumopot si Herodes jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluan nasida. Molo nagabi sada ipola na nyodohlon di bagasan ayati hobar na tarsurat
di bagasan acarata jadi sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat nasida. Di hita salutna lumobi di hamu aka inanami nah hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo tapai tihut di tonga-tonga ni pardalanan ni Tuhan Yesus dina tubuh ibana ima di huta Bethlehem dang napiga aka nama boto taringot di hati tubuh ni Tuhan Yesus. Molo sian bibil taon molo natak surat ibagasani ima na parjolo sehali ima aka parmahan namarmahani aka biru-biru na didapoton aka suru-suruani laos ido na dipabotohon dinalaho borhat tuhuta Bethlehem di barani pinahan di sima tubuh Tuhan Yesus. Alesa danari naro imana didok perhapistaran nasia purba orang Majus yang datang dari timur. Jala odo sebagian sian perdalanan ni perhapisaran nasia purbai orang Majus yang datang dari sebelah daerah timur. Adong do penafsir kelompok nadidok orang Majus ini adalah orang-orang yang berangkat dari daerah Persia. Dari Persia jala adong do sada parbinotoan nasida secara ilmu astrologi di ida ibana mah adong sada bintang na asing sian aka bintang na asing. Jadi menurut parbinotoan ni halak Zoroaster warna ima di ilmu pengetahuan Babilonia na julu nga malodo jolma dinalaho mamboto akadia mana anang masa di tonga-tonga ni Portibion marhite di mana margowar sian rasi bintang di tonga-tonga ni Portibion. Salah satu na sering satu sonari ranang hita pe lomodo rohata saya membigi manang cerita di aka bintang-bintangon manang aka penafsiran aka bintang na adong di hita asugari tasukku do tu hita be molo husukuma molo di bagasan tikion Desemberon bintang aha namai molo di tikion banguhuton aka parbinotoan Zoroaster nakiningan manang astrologi isena tubuh sonari bintang ahmai Sagittarius ate jadi mau kun halak songonau tubuh tanggal 5 Desember didok bintangku adalah Sagittarius ini kan oh termasuk salah satu parbinotoan ni najulu do yate taring tu bintang-bintang na adongon Sugarius kuma tuhita manghito parinan isema na bintang na Aries sugari martudu majo molo taboto do tapatihun ari tanggal tai bintang aha berarti dang sude dewe mamboto ate molo hudok majo isema bintang na Virgo adong do martudu ate ini. Jadi molo adong do songoni sebetulnya ido na didok pemahaman na juluru taringot tu lapatani aka bintang-bintang. Edom beni molo saya salah do nguluni jolma seolah-olah bintangon sian na julu pe itulah yang menentukan gambaran pribadina dohot nasib ni ngoluna. Kalian molo dicahamu adong di tahun 2020 molo masuk kan non adong doi penafsiran setiap bintang berbeda dari tahun 2022. Molo contohnya tahun 2022 non siapa berbintang umpama bintang Aries umpama mana
rezekina hebat umpamana gudang do dari segi ekonomi dengan ekonomi nak sian kesehatan ba hati-hati manobuan non ciubeonna hati-hati mau dia kena poso pitor parjulo do bagian asmara dia akan menjawab keinginan kerinduanmu nina kan jadi masih mau tiki poso au tarodo tiki duli-duli saya ujah do parjulu di dia mah edang nanasing bagaimana tentang asmara tarhongenima oma taringo tu bintang nah diamu aka manami do inanami lu mau diamu aka inanami dan makatai taringo tu nakiningan bintang ahadu ya deh soal nasib ahadu di bintang tahun alemolo na didok di son di bagasan trupukon na di Papua de Batado marhite ima parhapisar siap purbai Papua adung bintang ima petuduhon nah sorang do sadaraja si palua di Portibion ima na Papua omma aka kelompok Zoroaster nakiningan na Rosian halak Persia Roma lau mandapoton mangihuton bintangi alai Roma nasida parjulo tu setahe tiki mangalului ima taringo tu na tu buro si paluai asada raja ne baru nina tu sedo tahe parjulo tu si Herodes di huta Jerusalem mardalam mai manasian huta Persia mardalam saha matu tu Jerusalem do di suku madisi adoki dahami sada bitang namar sinodang di habicarani ronama tubuh ma sada raja nai baru tar songgup masih Herodes mana masaon adung apa raja nai baru songona pitor busi saud do ibana ape gationi raja na mau di Joma aka siboto surat akan apister do maksudnya di buka ma akan atar surati ima na di dong di bagasan ayat di Mika 5 iya teh terbuka ma di sini dok Yaho huta Bethlehem apala tungna umet metodi tonga-tonga ni aka huta na luat Judea ai hodo huta harorani rajai namar mahani Israel bangsoki Roma si Herodes ima taringot tusi pitor dido imana mak lau maho tuhutai dapot tomai alai molo nunga dapot todoi pabua ma tuahu asaromu se au naing marsobba tu raja na baru tubui tohodo di huton ma ima padohani sahak manasida ima aka parhapita siap purbai tu huta nana margoar di Bethlehem jala pasma di barani pinahan di sima tubuh Yesus si palua di sima Joseph do si Maria aledung sahat aka parhapistarani di leoma aka sere dohot aka hamijun dohot aka na angur adong do tulu ate na pinasan duk sai di pasahat aka silon lehoni aka parhapistarani dina mulak nasida pitor di sima di dapoton aka suru-suruanima ima marhiti nipi ima tu parhapisar siap purbai ima dihatai madong sian dalan na asing nama nasida mulak tuluat na asing unang pola mulak be tu mopot si Herodes odoi kalimat di temata iya teh nah dihita aka inanami na hinoholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong do piga-piga ipola nang buat tonota sian panguluyon ni si parhapisaran siap purbai buasa sian dalan na asing ibana dang didapoton si obis alisada do alusnya di bagasani
ala umoloen do parhapistara nasia purbaon di padohan ni ima disuruh-suruhani ate. Ala di pabotohon doi marhitedisi dan nagabe marsakap marsoba si oredes lau madapoton Tuhan Yesus na tubui alayahan o sakap ni ibana asal bunuon namai. Ala terbukti do mulata jaha di ayat namang Ihud ala dang didapoton parhapesar siap prubai gabe tarimas ma Raja Herodes laos di paretahuma sude akada danak na met ikon pusau doi na martujuan molo nga di pusat sude na marumur na baru lahir di tonga-tonga ni hati hei bah doh ma Yesus mate terbunuh di bagasan ni alai dang songong pikiran ni si Horedesia te pikiran ni debata ala pitor di pabo tohon ma tu si Joseph do tu si Maria pitor lao tu dia do ibana mai solat tu huta Mesir nilai tu hatta ma marnipi ma si Joseph buan ma anaki lau maho tu huta Mesir bayak kum mate adong sederenungan na ubereng di son nama se arga mulai sian gabe-gabian do si Maria ditiki di huta Nasaret ibana ale adong mapareta sian Kaisar Agustus ikon di pasurat toma nasa jolma ima lumubi di tonga-tonga ni akasi halak Israel poparani Raja Daud asa di surat todo dirina dot hatana asing di hitas nuaring statistik doate database jadi anggo database on ngadi ulau do parjulu ima ditiki pamaretani si Kaisar Agustus ditiki borhak mah tiki dengan pamatangan ni si Maria borhak sian Nasaret tu huta Judea sahak maturu musa tu huta Bethlehem ala nunga dinggat pamatangan di surat toma ala memang si Joseph termasuk sada poparani Raja Daud di surat toma ala laus di simai mana lau mamuse tu luat di sada luat desa namarguar di si ima di Bethlehem sada di si ala nunga tikina ikut tubuh ima si Maria laus ido hatubuani Tuhan Yesus ale duk tubuh di dapoton aka parmahan dop aka parhapise purbai Roma muse paretta ni debata ala naing marsakap narodo si Herodes di huta Bethlehem disuruh ma borhat maimana mardalan tu huta Mesir te luar biasa te pardalanan ni si Maria dak kuboto saya upa suruh sordo ate biao do muse di paubu akaina odo te maon gabi hari ibu sonarion nate asa asi rohani aka amaon nate tu akaina on nate ayau saat lu tu si pemikiraku oh ido ate songoni babe pengorbanan ni aka inaon asa di pau sorusor aka amaodo ape songo dia ma pakokok ni aka ibu ate aka inaon nate ape ubereng di son anggoda budari dohok du sudia kaina te parupuan natal ama ape sonari ola satu pukul dua ka ama te ubereng dok na beba di san aga puang saya butunda te na wado ate HP nama ulang tahun mah hari ibu ale Roma pikir aku mesti nakiningan ditiki hari ulang tahun ama ate biak kainaon dan dibain selamat hari ama te adong lo hari ama te adong di baik kamu do selamat hari ama di tiki oh lu ate oh lu mukira rupa ka alani repot akaina to emak masih ajua maita keama oh lu ina alani repot dan di padok do selamat hari ama ale anggo ama sonari pasaton nama selamat hari ibu sudah emak aka ama madok selamat hari ibu
Jadi dia lusi aka ina mak mau lihat mak. Mau lihat mak ngadis pasal be mau lihat mak ninna ade. Jadi dihamu aka ina nami mau lihat mak dang alani ulang tahun nai ya te. Ale mulai diok hari ibu mangihutun na saya ujahai memang agak belga memang ala ina do memang uringges do si pata marningot songo dia ma di hari ulang tahun na. Ale anggo ama jarang ngate marningot ulang tahun na. Haruau pe molo ulang tahun di paingot inat tadi jebu do. Taringot ulang tahun. Pa nanti 5 Desember nanti ulang tahun ninda to ka. Hape ngo songo nau jarang wingo kadang-kadang adiga na tayang tubuh hari ulang tahun ni aka ina. Nah dia mu aka ina nami nahina holongan mau lihat ma di tuhata. Molo di bagasan ayatun mamadok molo sada ina. Songona di bagasan tema do subtema nakiningan molo sahalak ina namar patas ni roha. Ada kemampuan dia untuk mendengar suara Tuhan dalam hidupnya. Songon parhapistarana sia purbai. Asugari diolo ibana do hatana gugu si Herodes. Daktar dok ima parhapistarani halak na mangului debata parohana denggan. Nama boto hasitongan di tonga-tongan yang uluna. Songoni manang aka ina te. Dumo dihabu aka ina. Ikom marpatas ni roha songon didok raja ni raja Salomo te. Molo ina na marpatas ni roha. Songo dia mak diboto do. Songo dia do nani ulana. Di ulaun naya te. Ido na marpatas ni roha. Anggia ma di pesta Natalon aka ina na marpatas ni roha. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni huria nang di masyarakat. Apalagi di zaman masa lelegon gudang lu didok. Bahwasanya ibu wanita perempuan merupakan sangat menjadi tiang di tengah-tengah keluarga. Idom bani molo didok bahasa di tonga-tonga ni keluar sadidok inat tasuri pada manang molo didok diperkenalkan ima inatana di jabunami ninda. Dakke adong didok amata na di jabunami par di jabunami ima amata te. Adong do hita saya tadok amata par di jabunami jarang ate. Saya didok dok amata raja amata namion. Ala ido gabe raja manang pemimpin di tonga-tonga ni keluarga. Ale molo didok ina ima na didok inata namang rajai bagasna idodok Salomo ate. Molo didok inata manang sada wanita perempuan yang menjadi ibu di dalam keluarga sebagaimana hata aslina Hawa adalah betul-betul yang memberikan kehidupan. Memberikan kehidupan. Bukan memberikan kematian. Boy do noaing dan memberikan kehidupan bagi aka ina. Alani aka modernisasi na adongona te. Alani aka hamajuan na masa di noaing. Gudang duya te. Dia mana contohna noaing dan bagi mengalah hanguluan. Ay si pata kadang-kadang inaukan saya dipasama-sama do dinalaho lapatan na manarupai songo gugu niama te. Kan idoi alani modernisasi na adong noaingon. Gudang duya. Ala ina do na gudang noeng wanita karir baik ko tuduk ma amatai ala niaha aka ina gudang do na husarion sian aka amatan nami paduk doau dina loma atur sudi dak songoni ate molo dido ina namar patas ni ruha bahulu si pata noeng ina ala ni modernisasi pe bere kamu main noeng molo bereng do siak kamu noeng piga ma namar sanggulete di noaing. Alani mode naingon doa te. Coba mulu tabereng aka 20 tahun na salpu, 15 tahun na sapu. Asal maka ina di dok akan ma pesta ikon na baltuk do songo kalaba te. Idi. Alani ala memang itu.
ina. Ala noaingon ya ala ni mode sipata mode li obu ni aka ina pe dang minoto membedahon tu aka amate mereka muma. Apa nunga hita parheon ni aka ina te parupuan ngata bereng do songo dia ma perlombaan ni laho memode manasake akan memodikan rambut. Anu mau lupa jumpa ngau kadang-kadang di dia mau lu bedaun kadang-kadang di dia do ama do ina te parupua do bawa sarupa do pangkasna songo pakos bawa aduh kan songo ni nangano tueli ma dihita da hira naswarung nasongo ni te aka ina idui dak pola hal nai baru be molo contohna aka segi busana lapatanna anggo sonario ndak pola di beda hobe anggo najulu lapatanna molo aka ina dak kiawo marha marsarol gajang ngati anggo noai ngamasa be yate alani beberapa hal positif do yate ale ulu sipata jongjong ma ama do ina di sada angkot umpama dudul dan boy di bedahon dia do amata iya bawa do boru sarupa do pedek do buna ido kan mar kaus do mar jeans apalagi pakatayon na ipe hirana sarupa sangarna do amata kan aka bawa ayah do bawa do mar buru-buru ina tahunin na kan hirana sarupa apalagi tori pasang musik sigaret na hebat na iya te songon James Bond do malu hari berek kamu film James Bond kan ngoni baima nah malu didok tahatai do marhapat tason memang tapa jongjong ma songo dia hadirio ni sada ina ido na paling penting taringo tu hita namar pesta Natal do mangatusi ipola dia do marhapat tason di bagasan alenalu mubi do di bagasan ayaton na didok marhapat tason songon na maniru na niula ni parhapistara na siya purba parjolo sahali na didong ikon roha panguloy tu debatado ibana dada mar panguloy di ngolu hagiot ni portibion mana aka hagogo na di portibion ale ikon toktong ibana suara ni surusuruan suara ni debata odo dagabi panguloy di hamuate molo didok nakiningan dihatai nakina unang pola mulak be tumopok si Herodes jadi siandalan na asing nama nasida mulak tuluan nasida atong dihamu akai nanami na marlas ni roha khususna di bagasan tikion gabi sada ina namar patas ni roha mahita na gabi toktong nagabi mangihuton dalani Tuhani dohot napasangapot Tuhani di tonga-tonga ni rumah tangga di tonga-tonga ni parsawaran ni huria nang di tonga-tonga ni aka masyarakat ala odon nama serikot apalagi peran ni ibu peran wanita sangat menentukan dan sangat memiliki satu pengaruh besar di tengah-tengah pertemuan atau persekutuan di tengah-tengah kehidupan sehari-hari. Molo nunga bedang marpatas ni roha sada ina umumna dang gabi sira be ima di parsaoran niate. Dang gabe panodang be dirina di tonga-tonga ni akahumaliang ni bana. Alanido di pangido di namar pesta Natal di bagasan tikion gabe sada ina ini huria na marpatas ni roha do hita dina mangului hata ni Tuhani na toktong dina lahong manarihon akan ngulu hobar tu lomo ni rohani debata asa gabi sada berkat hamu toktong di tonga-tonga ni keluarga huria nang masyarakat atong saya tubuh matu hatta Yesus di bagasan ngoluta na mga lehon todi hapatason dumubi di hamuaka ina dinalaho mangulaw-ulaw muna si ganupari asa gabi hanguluan na humaliang muna baik di tonga-tonga ni keluarga huria dohon masyarakat amin martangiang mahida Tuhan dibata amanami di bagasan Yesus Kristus
mulai ti godang di sombar rohanami Tuhan, apalah di bagasan lasni roha, lumubi nahina suhuton yaka ina namar pesta Natal, di apalah borninon, asima roham Tuhan, say homa toktong ali Tuhan, namangalehon lasni roha, lumubi di aka ina, namangula di aka ulau nabi ali Tuhan, baik di keluarga huria nang masyarakat. Tuhan di bata asa to dimima toktong ni nalomanirai manodangi rohanya ka ina asa gabi toktong ali Tuhan gabi berkat manang pasu-pasu di tonga-tonga ni aka humaliangna ali Tuhan di bata asima roham nang di nalau mamulus aka partikian na say muba-muba di partikian waingon lumubi hami mangadupi di tahun baru ima di tahun 2020 nanang sida potonon nami asa hotok tong napa jongjong sude aka ina ni huria gabe ina na marhapat tason mangihutton hatam ali Tuhan dalan mi jala toktong di nalo marlas ni roha pasangapon ho ali Tuhan di tonga-tonga ni rumah tangga huria nang masyarakat pe mau liate mari wale Tuhan di saluhun akadingani basam nama dongani ganup hami sahatu partikianon di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho. Amin. Di nama rede kita sia nomor 115 ayat sada rumangihun laus di soma tapasahat piliatta. Suruh-suruhan, mari
Jongjong mahita salutna. Nunga tubuh Kristus lasma rohata majakon si peluai. Nunga tubuh Kristus bari tahun maholong nai tu saluhut halak. Haleluya, disondo kami Tuhan, pakai mahami gabe ulang-ulang. Tatangnya kemapilian nata pasahat di bagasan borninon martang yang mahita. Hali di bata amana amina di banua gijang. Hodo haroro anisa luhut silian dekon nadinggan don nasa ulibasa na moliutus. Hupasatami masih na dekon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo magabi uang khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parhasiak kami pilihan non pati bulhon harajaunmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion. Buhai marohanami margi ite terdim asal mutadahami goreng selindukon mitu hami asal mugir-giri hami andok moliate tuho margi hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangidu di bagasan tangyak tai. Ale amanami di benua kijang, sai pinorbadia magwarmu, saro maharajaunmu, sesaut molomoni roham di benua tongon songna di benua kijang. Lehon matuhami sadarion hang luan siapare. Sesama dosa nami songong panesa nami. Di dosa didongan namar dosa tuhami. Una kami tugi untuk pangucunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo na punah harajaun. Don hagugun. Rodi asang apos saliling nililing na. Amen. Asini rohan asian Tuhata Yesus Kristus. Don holong ni rohan asian di bata mata. Dot parsaoran itu di porbadia ma nama masu-masu hamu salhutna. Amin. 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 Selamat merayakan hari Natal Marita salutna. Shalom, selamat hari Natal ma dihita saluhutna, nungasun hita di acara perayaan Natal. Ina HKBP Cimanggis tahun 2022. Sahat mahita tu acara napa duahon, acara di perayaan Haribu. Rab hudul mahita saluhutna amanami dohot ina nami, asa ta toruson acara ta apala di Tikion. Siapakah perempuan yang cakap dalam firman Tuhan? Seperti apakah dia di tengah-tengah kehidupan? Apa yang Alkitab katakan di dalam Amsal 15, Amsal 31 ayat 10 sampai dengan 31. Istri yang cakap siapakah akan mendapatkannya? Ia lebih berharga daripada permata. Hati suaminya percaya kepadanya, suaminya tidak akan kekurangan keuntungan. Ia berbuat baik kepada suaminya dan tidak berbuat jahat sepanjang umurnya.
mencari bulu domba dan rami, dan senang bekerja dengan tangannya. Ia serupa kapal-kapal saudagar, dari jauh ia mendatangkan makanannya. Bangun kalian masih malam, lalu menyediakan makanan untuk seisi rumahnya, dan membagi-bagikan tugas kepada pelayan-pelayan perempuan. Ia membeli sebuah ladang yang diingininya, dan dari hasil tangan kebun anggur ditanaminya. Ia mengikat pinggangnya dengan kekuatan, ia menguatkan lengannya. Ia tahu bahwa pendapatannya menguntungkan. Pada malam hari pelitanya tidak padam. Tangannya ditaruhnya pada jentera, jari-jarinya memegang pemintal. Ia memberikan tangannya kepada yang tertindas, mengulurkan tangannya kepada yang miskin. Ia tidak takut kepada salju untuk seisi rumahnya, karena seluruh isi rumahnya berpakaian rangkap. Ia membuat bagi dirinya permadani, lenan halus dan kain ungu pakaiannya. Suaminya dikenal di pintu gerbang kalau ia duduk bersama-sama para tua-tua negeri. Ia membuat pakaian dari lenan dan menjualnya. Ia menyerahkan ikat pinggang kepada pedagang. Pakaiannya dan kemuliaan. Ia tertawa tentang hari depan. Ia membuka mulutnya dengan hikmat. Pengajaran yang lemah lembut ada di lidahnya. Ia mengawasi segala perbuatan rumah tangganya. Makanan kemalasan tidak dimakannya. Anak-anaknya bangun dan menyebutnya berbahagia. Pula suaminya memuji dia. Banyak wanita telah berbuat baik, tetapi kau melebihi mereka semua. Kemolekan adalah bohong dan kecantikan adalah sia-sia. Tetapi istri yang takut akan Tuhan dipuji-puji. Berilah kepadanya bagian dari hasil tangannya. Biarlah perbuatannya memuji dia di pintu-pintu gerbang. Seperti apakah perempuan di tengah-tengah keluarga dan kehidupan kita? Mari kita saksikan video sejenak. Ibu. Ibu adalah kata yang sangat sederhana. Tapi bagiku ada makna yang jarang terdengar. Untuk semua hari ini, kasih ibuku menunjukkan banyak jalan. Cintanya sepanjang masa dan memperkaya hidupku dalam banyak hal. Aku jadi tahu dan mengerti apa itu sakit, apa itu sedih, apa itu luka, dan apa itu derita. Dan mengerti dan memahami apa itu kasih, apa itu cinta, dan apa itu mengampuni. Karena cinta kasih ibu, itu yang kurasakan sampai saat ini. Bahkan ketika aku juga sudah menjadi ibu. Itulah arti ibu bagiku. Terima kasih telah menjadi ibu yang luar biasa dan mengajarkanku banyak hal seperti saat ini ketika aku sudah menjadi ibu. Happy Mother's Day. Bahagianya seorang ibu dapat melihat tumbuh kembang anaknya dan selalu memberikan yang terbaik. Walaupun kadang menyimpan banyak luka, dia selalu tersenyum. Dia selalu bertahan dan menyembunyikan apa yang membuatnya kecewa demi kebahagiaan anak-anaknya. Kasih sayangnya tulus dan menyejukkan jiwa. Selalulah berbuat baik bagi ibu semua. Selamat
bagi kita semua. Di dalam harapmu kau sebut namaku. Ibu, kau adalah wanita terhebat yang mampu menyelesaikan setiap permasalahan, melukis kekuatan melalui proses kehidupan, bersabar saat tertekan, tersenyum saat hati menangis. Doamu menghantarkanku tahu arti kehidupan. Di doamu kau sebut namaku. Kaulah tiang doa dalam keluargaku. Di doa ibuku namaku disebut. Persembahan kasih dari perempuan HKBP Cimanggis tahun 2000. Walaupun banyak segala suka dan duka yang telah dialami, dan salah satunya kehilangan sosok yang begitu berharga di tengah-tengah perempuan HKBP Cimanggis, Inang Rostina Bintang, selama masa hidupnya SPH HKBP Resort Cimanggis. Walaupun banyak hal yang telah dibuat, tetapi Tuhan lebih menyayanginya untuk kembali kepadanya. Harap kami sekelanya, biarlah Tuhan yang menyertai setiap keluarga, apapun yang telah dialami saat ini. Di doa ibuku, namaku disebut. Rizku sesat melintas gambar ibuku, sewaktu bertemu kembali sayupku dengan namaku. Sudah kita manget dehon.
Taufik Memori. Kau adalah wanita hebat yang pernah berkarya di tengah-tengah gereja. Tetapi Tuhan lebih mengasihimu. Kau adalah wanita yang terkuat dan banyak karya yang dilakukan di tengah-tengah gereja. Damailah di keabadian. Inang Ketua SPH AKBP Resat Cimanggis, Inang Rosdina Bintang. Inilah persembahan kami dari perempuan. Selamat Hari Ibu bagi seluruh perempuan HKBP Cimanggis. Jadilah ibu yang hebat. Semoga kita semua menjadi tiang doa di keluarga kita. Selamat Hari Ibu, Horas. Hari Ibu buat kita semua perempuan. Semoga kita bisa menjadi yang kuat, yang bisa menjalani kehidupan dan juga bisa menjadi dalam tiang doa di dalam keluarga juga. Inilah ungkapan selamat Hari Ibu. Selamat Hari Ibu bagi semua. Selamat Hari Ibu buat perempuan HKBP Cimanggis. Jadilah perempuan-perempuan yang tangguh. Jadilah tiang doa di dalam rumah tangga. Semangat dalam pelayanannya. Satu hati ke depannya semua. Tuhan Yesus memberkati. Selamat Hari Ibu buat kita semua yang ada di tempat ini, yang juga para ibu yang ada di seluruh dunia ini, yang telah memberikan cinta dan kasih dan perhatian kepada anak-anak dan keluarga kita. Semoga apa yang telah kita berikan menghasilkan buah yang manis buat anak-anak dan keluarga kita. Kita sebagai seorang ibu, kita harus tetap tegar, kita harus kuat dan tidak putus asa untuk selalu memberikan semangat kepada anak-anak dan keluarga. Selamat Hari Ibu buat kita semua. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Selamat Hari Ibu buat kita semua. Selamat buat para ibu yang cantik. Selamat mengemban tugas mulia sebagai ibu. Selamat berbahagia dengan anak-anak dan keluarga. Jadilah seorang ibu menjadi tiang doa dalam keluarga kita. Selamat buat para perempuan HKBP Cimanggis, tetap semangat. Damailah selalu, Tuhan memberkati. Amin. Sebagai ibu dalam keluarga, kita adalah tiang doa. Motivator sejati, koki handal, perawat kelas VVIP, dan guru yang terbaik. Sebagai ibu di Huria, kita juga harus mampu berpartisipasi dalam pelayanan sesuai dengan talenta dan kemampuan yang kita miliki, tanpa melupakan tugas dan tanggung jawab pokok kita. Ibu adalah penggerak roda kehidupan di setiap lini. Tetap semangat bagi para ibu yang hebat. Selamat Hari Ibu bagi kita semua. Ada sutra yang begitu lembut seperti belayan seorang ibu. Tidak ada tempat yang lebih nyaman selain pangkuan seorang ibu. Tidak ada bunga yang lebih indah selain senyuman seorang ibu. Kebahagiaan seorang ibu adalah saat anaknya tersenyum. Selamat Hari Ibu buat perempuan HKBP Cimanggis. Semoga doa dan harapannya boleh dikabulkan oleh Tuhan. Shalom, Horas Marihita Saluhutna. Kami atas nama Dewan Koinonia HKBP Resort Cimanggis mengucapkan selamat Hari Ibu 22 Desember tahun 2022. Pesan moral dari kami adalah sosok ibu bisa menggantikan siapapun, tetapi sosok ibu tidak bisa digantikan oleh siapapun. Dan secara khusus kepada perempuan HKBP Cimanggis, kami mengucapkan selamat Hari Ibu dan selamat Hari Natal tahun 2022. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Selamat bagi semua ibu yang ada di seluruh dunia ini. Dan tetaplah menjadi ibu yang penuh dengan kasih. Tetaplah menjadi ibu yang senantiasa merangkul di tengah-tengah keluarga.
Selamat Hari Ibu bagi semua Ina HKBP Cimanggis. Jadilah seperti Esther yang dengan kecantikannya dia tidak jatuh ke dalam kesombongan, melainkan dengan eloknya paras yang dimilikinya dia berusaha untuk keselamatan banyak orang. Jadilah seperti Ruth yang tetap setia dan pantang menyerah dalam menjalani kehidupannya. Jadilah seperti Deborah yang senantiasa berani menegakkan keadilan di tengah-tengah masyarakat di mana dia tinggal. Dan jadilah seperti Maria yang senantiasa menjadi perempuan yang sederhana, yang penuh dengan ketaatan, penuh dengan kasih, dan penuh dengan kepercayaan kepada Tuhan Allah kita. Sekali lagi, selamat Hari Ibu bagi semua ibu yang ada di HKBP Cimanggis ini. Maafkan kami jikalau selama ini kami sering abai dengan seluruh cinta kasih-Mu dan perjuangan-Mu. Maafkan kami jikalau hingga saat ini belum dapat membahagiakan-Mu. Doa kami beserta supaya Engkau diberikan umur panjang, kesehatan, dan kebahagiaan di dalam kehidupan. Selamat Hari Ibu. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Terimalah persembahan kasih dari panitia Natal dan Hari Ibu bagi para puan HKBP Cimanggis yang hadir pada saat ini. Terimalah dengan sukacita kami undang Amang Pendeta Immanuel Panjaitan dan Amang Pendeta Esron Tampu Bolon untuk maju ke depan membagikan bingkisan kasih seperti apapun yang dibagikan panitia untuk saat ini. Biarlah itu menjadi sukacita kita di Hari Ibu tahun 2022. Oh Bunda. Multimedia, iringin lagu, video foto-foto tadi, lagu Di Doa Ibuku. Semua para puan kita maju ke depan diatur oleh panitia. Berdoa, namaku disebut.
dengan namaku disebut di doa ibuku, namaku disebut di doa ibuku, dengan ada namaku disebut di doa ibuku, namaku disebut di doa ibuku, dengan ada namaku disebut. Album biru penuh debu dan usang, ku pandangi semua gambar diri kecil bersih belum ternoda, pikirku pun melayang teringat semua cerita orang tentang riwayatku. Kata mereka diriku selalu dimanja. Kata mereka diriku selalu ditimbang, nada-nada yang indah selalu terurai darimu, tangisan nakal dari bibirku takkan jadi derita. Tangan halus dan suci telah mengangkat tubuh ini, jiwa, raga, dan seluruh hidup rela dia berikan. Kata mereka diriku selalu Demikianlah persembahan kasih dalam perayaan Hari Ibu buat kita semua, para puan HKBP Cimanggis. Semoga kita menjadi ibu yang tangguh dan tetap menjadi tiang doa di dalam keluarga. Anak-anak kita ada yang mau memberikan bunga kepada ibunya. Kita berikan kesempatan sekarang sebelum kita masuk ke dalam acara hiburan. Silahkan menemui ibunya dan memberikan bunga kepada ibu masing-masing. Seksi konsumsi karena kita sudah melihat waktu. Seksi konsumsi boleh makanan boleh dibawa ke atas sambil berlanjut dengan acara karena waktu sudah menunjukkan pukul 8.30. Seksi konsumsi. Halo Kak Inang
inang nami saluhutna anon pahita adong sesi foto inang asata toruson acara selanjutnya. Tuhamu aka inang nami. Tuhamu aka inang nami adon mahita mar foto inang. Halo aka parapuan HKBP Cimanggis. Halo. Saluhutna ka parapuan hundul mahita di Nganatabe sambil berjalan seksi konsumsi. Seksi konsumsi silakan membawa makanan ke atas. Sambil kita paimahon konsumsi dibagi, tapai hut-hut ma acara naung adong di buku acara ta. Saunari siap-siap ma tortor sian ina Deborah. Laus dison ma seksi konsumsi membagi konsumsi. Seksi Mari kita konsumsi. saksikan tortor dari Ina Deborah. Seksi konsumsi laus dibagi homa konsumsi di Tikion. Sambil taparohahon nanti akainangat penampilan di Ina Deborah.
mantap ya do penampilan ni Ina Deborah. Alai hurang do tepuk tangan nih. Tepuk tangan maju sude. Do. Asa semangat. Jadi sambil paimahon konsumsi dibagi, Ina Deborah naeng mangalehon si palas roha. Tu naringgas mangihuton perpunguan PA dohot kegiatan na asing na pinatupa di sektor di punguan Ina Deborah. Partikian di pasatami Matunasida. Tapaha atau pinang? Nama. Warna itu. Goar. Salam. Selamat Hari Ibu buat kita semua, Ina HKBP Cimanggis. Mudah-mudahan melalui perayaan Natal pada hari ini, lam tu sadana mahita aka perempuan HKBP Cimanggis, lam tu denggana persaurata, asa anggiat lam tu majuna perempuan HKBP Cimanggis. Di hari Ibu ini, marilah kita menjadi seorang ibu yang tegar, yang kuat untuk selalu membimbing anak-anak dan keluarga kita agar menghasilkan buah yang manis untuk kedepannya. Secara khusus siap kami Ina Deborah, di sini ada apresiasi dari teman-teman narajin ikut PA dan kegiatan kunjungan kasih. Memang molo dibereng nilainya ini ya tidak seberapa ya teman-teman, tetapi saya mau Ina Deborah ke depan akan lebih maju lagi. Akan adenggan di tahun 2022 untuk ke depan kita padengga muse. Molo akan nahurang nasai laon tak padengga mamuse. Jala sada keimbauan saya kepada Ina Deborah, sada marohata. Karena suatu punguan bukan karena banyak nilainya atau jumlahnya, aleh asada niroado. Jadi buat teman-temanku Ina Deborah, selamat Hari Ibu, semangat ya. Jadi di son saya akan sebutkan 3 orang, seberapapun yang bisa saya berikan, ini jangan dilihat nilainya ya. Untuk kehadiran, untuk kriteria tahun ini, kehadiran di PA dan keaktifan untuk kegiatan sosial ya. Sada untuk Nyonya keluarga Silitonga Boru Sihombing, boleh maju ke depan. Yang kedua, keluarga Nyonya Panjaitan Boru Gultom, boleh maju ke depan. Yang ketiga, Nyonya Siaan Boru Siagian, maju ke depan. Ya, buat teman-temanku yang pada hari ini mendapatkan ini, sekali lagi saya tekankan, jangan lihat dari harganya ya, tapi lihatlah dari nilainya. Berarti ini suatu kemajuan buat ibu-ibu yang ada saat ini. Dan buat teman-teman saya yang ada di bangku, saya berharap untuk tahun ke depan hadiah ini tidak hanya mereka yang mendapatkannya, tetapi kalau bisa, kalau kehadiran kita ada di angka 85%, kita bisa mendapatkan semuanya. Jadi saya udokan mudah-mudahan ke depan Ina Deborah semakin solid, sada marohata, asalam denggam
pelayanata jalan marparbuai mahita di tonga-tonga ni HKBP Cimanggison. Tuhan Yesus memberkati. Konsumsi di lantai atas. Nunga dibagi konsumsi di lantai atas. Konsumsi di lantai atas belum ada. Asa marsi pangano kita amang inang. Pinasahat matu amang paditae tapu bolon lao mabaentang yang mangan. Tapasonang makai nang asa jumolo martangnya kita. Pahudul mah molong ada po do nasi kotak nih. Nabi madalada lebih. Apa sada rohata martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami go kelas ni roha dohami di bagasan tikion. Otong do ali Tuhan di parmudu-mudu ho ngolunami. Dumo bima pakka porsion nami diho. Marhiti akka perayaan Natal na hudoho tihami. Nasongoni ma di bornginon na hinasuhuton ni paropuan. Ina ni huriam HKBP Cimanggison. Nung ngataruli hami ali Tuhan. Marhiti na siyan hatam. Nong hinatidak konnya kay nanami. Jala totong mapasupaswi. Asalohot di bagasar rohanami sa luhut na natumangi hosa. Lumabinasi na mas patol hasoni di hami ale Tuhan. Asa ima nagabi sulu-sulu di dalan nami tujuluan neryon. Madala ni ngulu nami asa ho Bartolomeo ni roham. Lumobi makaina ni huriam ale Tuhan. Asalam marhapat tason nasida. Gabi sahalak ina soripada na burju. Soripada si pujion. Di tonga ni bagasna, di tonga ni masyarakat, lumobi man di tonga-tonga ni huriam HKBP Cimanggison. Tong salampasada marohani nasida, tujuluan ni areon ale Tuhan, laho patupahon naum muli dope di tonga-tonga ni huriaon. Ale Tuhan debata di las ni rohanami di bornginon. Iparade nasida do si panganon do si inumon, nalaho parsaulihonon nami saluhutna. Atong pasu-pasu may ale Tuhan, makorhon gugo na baru, dohot hahipason, di hami na mga tosa. Jala pasu-pasu manasida lumobi panitia. Naong patupahonon di hami. Asa totong malas rohani nasida. Naing manguduti ak kaulaon doho program ni tonga-tonga ni punguan parupuanon. Tongali Tuhan. Hujalo hami masih panganon doho si inumonon di bagasal las ni roha. Olan marhite guarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan si paluahami. Amin. Sambil marsi panganok kita, mangarade ma ina Kamis, jala tabigi ma vokal grup sian ina Kamis. Ina Kamis.
saking ada.
Martopak Mojohita Saluhutna. Demikian persembahan vokal grup dari Punguan Ina Kamis, Sahat Matutikina, Laho Mangalehon, Silas Niroha, Tuaka Naringga Sian Ina Kamis, Dijou Hamima Goarna, Asaroma Nasida Tujolo. Naparjolo, Inang Nyonya Raja Guguk Boru Sinaga. Napaduahon, Inang Nyonya Silalahi Boru Manihuruk. Napatoluhon, Inang Nyonya Ambarita Boru Sidabutar. Laos songonima, penyerahan penghargaan tu Inang Guru Kor Ina Kamis, Laos Maju Manasida Tujolo, Inang Nyonya Situa Silaban Boru Silitonga. Bersiap-siap Ma Nasian SPH. Turinggas nama Saluhut Paropuan Ina Kamis Madohoti Saluhutna Aka Ulaun Nihuria. Molia tema di Ina Kamis, saunari Sahat Matong Adong Songon Silas Niroha, tu pangajari kor di opat kategorial Ina na Adong di HKBP Cimanggis. Hujau Hamima Gur Inang Guru Kor Sian Ina Kamis, Inang Nyonya Silaban Boru Silitonga. Jau Hamima pangajari kor Sian Ina Deborah. Selanjutnya pangajari kor Nasian Ina Esther, Dohot Nasian Ina Hana, Rap Disonma Paniroi Paropuan HKBP Cimanggis, Situa R Boru Tampu Bolon, Tujoloma Nasida Saluhutna. Ina Deborah diwakilkan boleh, Ina Hana diwakilkan boleh. Ina Hana, Ina Deborah, Ina Esther, Dohot Ina Kamis, Dohot Paniroi Paropuan. Ina Hana. Yang habis di penghargaan kan? Ini terakhir nama. Musik.
Saunari sahab ma partikian tu penampilan sian Ina Esther tari kolosal. Kopi, kopi nang, kopi amang, kopi nang, kopi, kopi amang, kopi nang, kopi amang, minum kopi amang, ngelini Arion, sobat kopi amang, kopi. Dia dong nama ngurus pisaon. Lalap soa dong. Halo, boha do pisaki. Dan jadi dope? Hape neng tuero pahami deh bah. Boha demu tu Bali. Nggak biasa hami tu Bali. Nah pusing do tu dia benok ku hepengon. Makanya neng lau hami tu keluarga tu Eropa. Tolong maju dah. Oke, pahatop mah. Alana travel pengen menghubungi hami terus. Oke? Partrepelon. Unga mulai nasogota nama mulung nangadong dope gudang dapot tu. Emang Tuhan asti maroham asa dapot tahu. Aka sampana ni balakan ni aka nama oraon. Tuhan pas awas sa gudang dapot rejeki. Ida, tohodo inatan namora jong. Oh ido ida. Sedih mo tohoi. Kamu beda holan manggosipi do karena jomuna. Ay tetanggaku do. Kamu tetangga sedian. Mungkin pura-pura nama mora deh. Iya namora. Perbeda doho. Manggosipi karena dia mau tuh namora jongi. Manggosipi do karena jomuna. Gaya doang kali. Namora do tetanggaku do ya. Perbeda. Manggosipi do karena jomuna. Ago Tuhan nacinai, dang marna malum saiton. Tuhan tolong, dokter, tolong dokter. Hacit lagi kutu. Bohai rasain. Hacit. Dia maju periksa dia maju. Udah pau dulu lang maju. Oh Tuhan nacinai. Tarik napas. Kenapa gugawin nang? So keluar sudah. Hacinai dokter. Tensinya kayak tinggi, 200. Kebanyakan pikiran. Jangan banyak pikir ya nang. Dokter. Nah, nanti minum obat. Mau tidur minum obat ya nang. Kita istirahat dulu nang. Oh lo dokter. Di sana lah kita istirahat nang. Oh lo. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, a new one just begun.
so this is Christmas. I hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. And so this is Christmas, for we can fall strong. The rich and the poor ones, the war is so long. And so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. It's time for their fight. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a good one without any fear. Weh, Natal paropuan do PHP sonarit. Eta mak Natal ita, eta. And so this is Christmas, and what have we done? Another year over, a new one just begun. And so happy Christmas, we hope you have fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas. It's a good one without envy. And so this is Christmas, and what have we done? Another year over, a new one just begun. Natal telah tiba. Juru selamat telah turun ke dunia membawa sukacita dan damai sejahtera tanpa memandang siapa kita. Dengan berakhirnya tari kolosal dari Ina Esther, berakhir pula acara Natal dan perayaan Hari Ibu Paropuan HKBP Cimanggis tahun 2022. Sebelum acaranya kita boleh sesi foto bersama,
ada baiknya ditutup. Tangyang panutup sian amang pendeta Immanuel Panjaitan. Tu amang pendeta Immanuel Panjaitan tutup hamu amang di bagasan tangyang. Terus jadi di kita kamanami do inanami lumobi di hamu panitia parjulu sali adoraso tatutum tama tadok mauliate tutu hatta disudi dengan ibasana ala boy dengan merdalan ima di pesta perayaan Natal ima ina HKBP Cimanggis anggiap maun dada holan sadarion hita marlasni roha toktong maun gabi motivasi mangujar di bagasan roha partodiota asa toktong marsada rumobi akaina dinalaho toktong lau pauliulihon huria asa marhamajuon tujuluanon nate salinai atas nama pangulan nagot kiki kami dohot nang di akadewan nang di seksi pendamping di bagasanon pasaton selamat Natal mah husna tuhamu aka inanami ala nunga saibe di ulota di Bornginon los tahamoliato di tuhata nang di nalom mulak kita tapasak madirita di bagasan tangyang martangyang mahida debata manami nautada kami di bagasan Yesus Kristus maulati gudang di sombor rohanami disule aka asini roham na mangajari mangiring-iring dohot di nalaho mangalehan ima sada gugu lumubi di sian aka panitia nang sude aka inanami dina marasni roha patupahon pesta Natal di bagasan Borginon pangidon nami Tuhan tuadupamu saya homa toktong napasadahon sudi aka ina baik i aka di punguan di huria nang di tonga-tonga ni parsaoran siganupari nang di huria asa toktong ali Tuhan gabi ina namar hapatason hobartu hatami naubigi hami di bagasan Bornginon atong posdoro hanami Tuhan nang dinalo manguduti dia ka ulaon ima lumubi aka inanami di keluarga di masyarakat lumubi nang di tonga-tonga ni huriam toktong ma diajari hodo nasida asa gabi sada ina sorry pada nadinggan namar patas ni roha lau mangula dia ka ulon nasida Tuhan di bata nunggu hujalo hami si panganon sinumon bay magabi gugu di pamatang nami lau mangula ulon nami dope Tuhan di nalau mulak kami tu bagas nami be iring-iring magado pami di perdalanan pada usian parmaran pada usian persahiton padahon aka saya ungut-ungut dok pergutu-gutuon asa dame na sumurungi pajupang di tonga-tonga ni keluarga jala toktong pasu-pasumi mian di tonga-tonga ni ganup keluarga mau liate ma di holi Tuhan hola na mangasan gorin Yesus Kristus martang yang hami tuho rap mahita mangidu di tangyak tay alea manami na ibuna kijang say benar badia magwarmu say roma harajaunmu say saud malomo di roham di bano tongon songona di buna kijang leo matu hami sadari unhang luha siapa hari say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni rongana merdosa Tuhan unak kami itu untuk pengujunan palua mahami siam pangago ay hudu na punah harajaun daun hagugun roh dia sangapon saliling nililing nah amin asini rohana sian tuhatta Yesus Kristus dohot holong ni rohana sian debata mata dohot parsaoran itu di porbadia ma nama masu-masu hamu salhutna amin selamat malam madihita salhutna selamat Natal madihita iya selamat hari Natal ingat semua selamat hari Natal Natal dan tahun baru
Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Yeah, hey, say. Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Salam bagimu sekalian. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Selamat Hari Natal. Sudah Itakaina. Selamat Jangan Hari lupa Ibu. kita tanggal 24 Boringin. Hari Natal. Selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Salam bagimu sekalian. Selamat Hari Natal dan Tahun Baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Maju, maju Navidad. Ina Deborah. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas
Horas. Horas. Selamat Hari Natal dan selamat Hari Ibu buat kita semua. Selamat Hari Natal.